Nike niphai 1 Jangmi achiklo 2023 mate 1st April lo. Lapen ke pini arni lake penang an amonit atum aphan ke isi aning karong setame doji. Tame penang an atum abang ke 1st April aphan kachinine atum setame doji. Penang an atum abang ke 1st April aphan kapathedun lapen ke-endun atum ke-ongpi do. Itum ili methang akhei along setame chelangdamlo putangte do. Setame iphan me ma hingno ma, labang ke kadokave setame chinilo. Encyclopedia along April Fool aphan ke All Days Fool pusi kepu. Atheke lusini seta monit aphan, kaprek amonit aphan kapalu, mate kachongthui chonghap pensi lusini tame apor kapadam pu lapusonsi kehok dam do. Lapen ke lake aphrang penang an amonit atum mate a-century, ko-an a-century ne aphrang, ko-an ne countries along bangso a-April Fool mate All Days, All Fool Days pu alamthe pen enponsi penang an countries abang ke man enponlo, klemponlo. Lasonsi klemponbom, klemponbomlo. Setame komatsi bangso ahormu mate April Fool kevan ma pulo tangte, kevan abang majok tame chinine lapuson. Lasi bangso April Fool arni monit atum penang an ke monit aphan kapalu pensi ning aparong, pen ning kacheparong lapen ingnek choipo lapuson. Pen kachongthui chonghap lapensi ingnek ipo lapuson ke-ongpi do. Tangte setame ilitum Christian atum aphan April Fool en me ma enno ma langdam sinang. Arnam henlo wisdom mate gyan author abang ke alangli pen, alangsi gyan ateri lo, lapen ke alang along pensi gyan longji. Bonta me kilu kali, lapen kehingno, lapen kilu ason le alang along pen kevang kali. Lasi alang kachinghon arat mate alang aban atum aphan kaike setame gyan kelongji aphan si alangli ar-elo, gyan kelongji aphan, bonta kilu aphan kali pusi James angdengpi 1 angdengpi 5 along kethan. Lapen ke Sarlamthe langdam sinang, Sarlamthe angdengpi 24 angdengso 9 along setame lapusonsi thanlo. Kilu abang kemang ason anta pap si plengset, kapinrem abang aphan monit atum hijim pusi kepu. Lapen ke ladak along Arnam kepu ke lahenlo. Kilu alam mate kilu ason aphan kamatha, lapen lapuson aphan kamatha-e abang lake, lapen kamatha ke lake pap pusi kepu. Lapen ke pap ke Arnam hukum aphan kanglok mate kangdi abang aphansi pap, ason aphansi pap kepudam. Lake 1 Johan angdengpi 3 angdengso 4 alongsi tha iphan ithanlo. Dak lasonsi pulo. Pap keklem atum an ke Arnam aron kekroikre adai do, pima pap ke aron kekroikre henlo. Pap lake Arnam hukum mate Arnam aron kekroikre ason aphansi pap kepudam. Lapen ke Arnam ke kilu alam kaningje. Kali tangte bang aphan kangnek choi. Kali tangte bang aphan kachongthui. Lake klemri pusi Arnam pen iphan hukum nangpi. Ephesus angdengpi 5 angdengso 1 pen 4 an ilitum porhidamlo pulo tangte longji. Lapen ke Arnam methang amat setame pulo. Matthew angdengpi 5 angdengso 22 along lapusonsi Jisu Christ methang amat tame ningjelo, Bonta ne nangtum aphan nangpulang, badu tame akorte aphan aning kithi abang aling ke bisar adai paphumeme athenglo, lapen badu tame akorte aphan junoda alam pen ingtonlote lake rong amei angbong adai phumeme athenglo, lapen badu tame nang kilupik abang pule pulote lake chom amei angkang along kiklumeme athenglo pusi Jisu Christ methang mamat sitame ningjelo. Lapen ke Arnam ke mate Christ, Jisu Christ ke kilu along kachelangdun aphan sitame alangli kroidunde, lapen ke condemn lo, Mark angdengpi 7 angdengso 21 pen thekdam longji. Mark angdengpi 7 angdengso 21 pen 23. Pima arlo pen atheke monit aning arlo pensi keheno akematha nangbarlo lapen lasi beisa chonghu pran ke-en bang apisi plengple keheno akam kachobei kachelang un-e anong kiju ane kachepathe kilu heihei planglo. La keheno ason an monit arlo pensi nangbar lapen la alangliphan pangthirthelo. Keheno ason an lapen keheno ason an aphan aning kedok pen aning kehang lake kilu akam pen kilu atumsi keklem pusi kepu. Bonta me reset atum ke keme aphan loksi klemji lapen ke matha eji lapen ton eji. Lapen ke Jisu Christ alang amonit atum aphan chinghon pen kaike tame keheno anat dam eri, damri pusi thanlo. Lapen ke monit atum kapinchong aron ajongjong aphan lake monit aphan thang ale ave pusi Arnam pen methang amatsi pulo. Jeremiah angdengpi 10 angdengso 2 pen 3 alongsi alangli pulo. Lapen ke alangli ako keheno ason pen lapen hala keheno o pap aphan aning kedok atum pen pajirpuri lapen halatum along pen nangbarnon, atum along chepa-okdunri, chepaprekdunnon pusi 2 Korin angdengpi 6 angdengso 17 along alangli lasonsi toklo. Lasi Hemphu pulo, nangtum halatum angbong pen bara halatum pen chepapreknon lapen kangthirthe amar thangta paphori, anke ne nangtum aphan chakpo. Lasi Christ aphan kekroi rat mate Christian atum ke keheno ason pen kachepahelo kenangsot. Lapen jongsi keheno ilong paduk lapen ilong pensi, ili pensi chingboi ut le putangte iphan akesung pen akanahok dothek. Lasi 2 Korin angdengpi 6 angdengso 17 along iphan nangthanlo. Lahai ason do-an keheno ason pen chepahelonon, chepapreknon, nangbarnon pusi nangpulo. Athe pap mate Soitan ta ingtangpik pen pap sitame monit aphan ke-ongpik, kapalu lapen kaparemdetji aphan Soitan ta jakong do. Lasi keheno ason do-an pen kachepahelo ra kaike tame keme anatthu keklemji aphansi ilitum aphan Arnam iphan ining hanglo lapen Christian atum ke kaike tame keheno aphan kamatha abangsi itum pen chepang-ar nangpo, bonta me keme aphan loksi kaike tame itum bor-i nangpo. Chepang-ar chot kali, itum chepavedet nangji, bonta me keme aphan pen Christ aning, Arnam aning kedok kopima hala bangso ason aphan itum akemang pen keklem pen kapachunpi kengkam kachijor. Lahenlo itum Christian akai along kereng nangji kenangsotlo. Lapen ako alangli pen puthulo, no ason nangtum ningjedetri, jume alam le karjume lapen bang aphan ning kapadok alam le ningje, kaningjeji aphan lapen ningjeverji aphansi itum aphan Arnam hukum nangpilo. Asonthotsi pini April Fool lake itum aphan, Christian atum aphan itum keklem pen ining cheparong nangji ahormu kali pen ason kali. Athe keheno ason ke lake monit aphan kapalu kangnek choi keheno ason an lake pap pusi itum aphan nangpilo lapen keheno ason an lake paplo. Lapen ke itum Christian atum ke lason ahormu pen ke itum chepahelo nangji lapen ke chepaprek nangji. Lasi itum do-an sitame la monit atum apinchong pu-an athe ave lapen ke iphan ahok kejok evan pipe pu ason an monit atum pu-an pinchong tap aron aphan itum kroidundedet si keme lapen kroidun nang, kroidundedet pulo tangte itum aphan, itum pirthe along monit aphan ning parong pen monit atum kepinchong aron lapen ke keklem pon pirthe along kopisi monit atum aphan aning kaparong ason ahui along ili Christian atum keklemdun ning kacheparongdun lake itum aphan keme u kali. Itum aphan henodak asonsi hastro along pen iphan nangthanlo, kacheton ave. Lasi pini la April Fool aputhak malomso chethanlo lapen la keheno ason lake lata pini itum klem nangne pu ason lake April Fool sitame kalanglo. Lasi itum keklemdun chere nang abangphutin korte mate chikle atum an sitame itum Christ aphan kroi raprap atum an aphan choningrilo, itum kaheno ason an Arnam aning kedokde ason an itum keklem kredetji aphan un an pen itum bor-i lahenlo, itum aphan kenangsot lapen itum aphan keme lahenlo. Ning aronglo, lapu-ansi neli thek Arnam alam pen kadokave aphan thehek pen kachethan kangtung ke lahenlo, ning arongpiklo, chorolo.